ayame day tirna biyag ko kumusta ka siya kadine adda karigna ket ni siya iti ko na sikalat adda kasla maperdi to'y ulo gapot rito dahi to'y puso mangrema sa kenta tadinak ay suratan dinak ay awagan kastoy ka tinagkinarayan kunam na ignoran oras kasi kanto tumawa kunam alinawas katuludan naktisura uray may sa awan tinumpal mo inuulbot lating kain sa saon ayame day tuwirik na biyag ko kumusta ka siya kadine at tarik na ket ni siya iti ko na sikalat agda panunod ko kasla maperdi to'y ulo gapot rito dahi to'y puso mangrema sa kenka tadinak ay suratan kastoy ka tinagkinarayan kunam na ignoran oras kasi kanto tumawa kunam alinawas katuludan naktisura uray may sa awan tinumpal mo inuulbot lating kain sa saon uray may sa awan tinumpal mo inuulbot lating kain sa saon bunga timangga nagpuni-punan itipintas maay-ayo ak nga mangboy-boya maal-alino at nga kuyo-kuyin to'y isip pinriknas naganos ko ng adong ay mariro ka darangit
kita di kan tulong daang nuawanag kita din na luwag tu marubos numalaglag ko ayak kendong mo day dinanang ko isut kamanga nu adda parikot ko ket liwliwa enak numalmal day tuy puso awanen dintong nagsuli dagiti adong mo ken panag-ibig ayan yan nga tubo di awan inana kaaring nagpataw ngawan sangladan nga sakitin tiadapay inana mangipaay kaasi ken mangtapaya agdumalaeng agsyumana kunada dinan tumaartapan ti pudno nga ina katong paltanem di munto kunaen amalipatan ka katong paltanem sipud pa'y kinawin ko kada niti panunod ko nariknak ayat kendong mo dagiti dadakkel ko panangidalan da kanya napinta sa sursuro panagbuteng iti apo anamarswa kadatayo awanen ti pangidasiga panagayat da kanya arapaakit naragpat gaput inda panagayat agyaman na kada kayo agyaman
sakripisyo ngeng paayo kada kami aniyang nga kinatanok yun agyaman kam kada kayo agyaman ka muna ng mi agyaman ka mo tatang mi
awan pang yaspinga amin nga utoy ken amin ariga di na samiren idaaga po kanya nadungong nga ina na nagtagibikan niya no dumteng ti oras tiyempo apa naginana dagiti nalupoy nalapita taktakyak na inayarakop sa nakto idwaya alama turugtan na imbagtuno dumakkel ka nasamit unay ragsak ngawan sarday ubong anasinaw tinakayarigan ngem asi agtupay no indama keltay o Diyos kasyan nakay asim tinta ipaay nasamit unay ragsak ngawan sarday ubog anasinaw tinakayarigan ngem asi agtupay no indama keltay o Diyos kasyan nakay asim tinta ipaay o Diyos kasyan nakay asim tinta ipaay naragsak anarigat ti aginteg palasiw taaw nung sungken kanyak ni iliw panunot ko ti mapukaw kaswala na imbag unay paadipen anyan aliday aglalong matumpungang amo adi ka inawata iliw adi maipeksa trabaho anyan rigan na mapunas laing dayta numadanon ti panaginana pamilya nga napanawan ti panunot ti maiyaw awan ngem numadanon ti sweldo naragsak at tadamay pawit ko
relasyon ang napanak, kapulaeng kada kayo, rigrigat ko ket itura. Ket maturpus kunton, panagtrabaho ket agudon, ragsak tuti marinak, tamaka din na kunti pamilya. Uray nurigat nagpasarak, di daang mo nakaurnungak, masakbayan ti pamilya, itan na isagalaak. Pinanawan na, inbating na, sinaktan na, apay nga kastoy inaramid mo kanya. Awan amo ang nagbasula, inaramid ko aming kaniyam, uray no pakasaktak ken pakaragsakan. Inuray mo panagtagtag na, luluwag kadagi to'y matag, kaputain sukat na. May-maysa, simurot kat sa bali a pamilya, awan na mo, anak kurang akin ka. Bubus ko't oras ko, ura saan ka napudno, ulbot ka, anaming pinsan. Nagpakawan ka isang wana, inunam ka niyak kaya't mo mabuti pamilya. Ngemti lang awan makita, akin na pagpaiswanan. May-maysa, simurkat sa bali a pamilya, awan na mo, anak kurang akin ka. Inbubus ko, oras ko, uray na san ka napuno, ulbot ka, anaming pinsan. Batingan ng may-maysa, simurkat sa bali a pamilya, awan na mo, anak kurang akin ka. Imbubus ko't oras ko, uray no san ka napuno, ulbot ka, anaming